Kebanyakan kucing yang mendengkur biasanya sedang dalam posisi telentang dengan mata setengah tertutup, dan sebagian besar ekor mereka diam. Faktanya, kucing mendengkur tidak hanya mengartikan emosi mereka saja. Serba-serbi hewan kali ini akan membahas lebih dalam mengenai kenapa kucing mendengkur. Penelitian menunjukkan penyebab kucing mendengkur karena berbagai alasan, salah satunya adalah sebagai cara berkomunikasi dan bentuk menenangkan diri. Dengkuran induk kucing juga berfungsi sebagai suara getaran yang memberi tahu lokasi bayi kucing yang baru lahir. Sebab, bayi kucing tidak bisa mendengar dan melihat setidaknya sampai usia mereka 2 minggu. Kucing betina menggunakan cara tersebut, layaknya lagu pengantar tidur. Perilaku ini pun berlanjut hingga usia dewasa, terlebih jika mereka berada di sekitar induknya. Kucing sering mendengkur ketika manusia membelai mereka, yang dapat mengeratkan hubungan antara keduanya. Mereka juga mungkin memberitahukan keinginan untuk terus diusap oleh sang pemilik. Kucing mendengkur tanda lapar. Studi tahun 2009 menemukan beberapa kucing mendengkur saat makan. Ketika kucing mendengkur untuk makan, mereka menggabungkan dengkuran normal dengan tangisan atau suara mengeong yang tidak menyenangkan, mirip tangisan bayi manusia. Studi tersebut menunjukkan bahwa kucing dapat memanipulasi dengkuran untuk mengomunikasikan hal-hal yang berbeda. Hewan ini pun mampu mengadaptasi suara mengeong untuk mendapatkan respons dari pemiliknya. Kucing mendengkur karena kesakitan. Meskipun mendengkur membutuhkan energi, banyak kucing mendengkur saat mereka terluka atau kesakitan. Ini mungkin cara bagi kucing untuk menenangkan dirinya sendiri. Selain itu, suara ini juga mampu membangun otot dan memperbaiki tendon, membantu kucing mudah bernapas, dan mengurangi rasa sakit serta bengkak.